Hej, Troy. Słuchasz sobie muzyczki w słońcu? Hej, Troy. Opalasz się w słońcu? Hej, Tony. Skończyłeś robić film? To doskonale. Pokażesz go teraz wszystkim w mieście? Ach, będziesz potrzebował pomocy Troja, żeby ustawić ten wielki ekran? Pomożesz, Troy? Doskonale. Zatem jedźmy do Tediego i przetransformujmy cię. Hej, Teddy, czy mógłbyś dzisiaj pomóc Troyowi? Troy chciałby pokazać wszystkim film, który nakręcił Tony. Myślisz, że masz jakiś pomysł? Wow, to jest wielki ekran. Te głośniki wyglądają na bardzo głośne. I zaiste są głośne. Musimy się upewnić, że użyjemy je tylko na zewnątrz Troy. A to po co, Teddy? Okej, zobaczymy później. Czy Troy jest już gotowy? Doskonale. Dziękujemy ci za twoją pomoc. Też przyjedziesz obejrzeć film? Super! Czekacie na Troya, aż rozłoży ekran i włączy film? Już tu jest? Czy jesteście gotowi zobaczyć film, który nakręcił Tony? Co jest, Joe? Chciałbyś coś do jedzenia podczas oglądania? Czy mamy coś dla Joe? Wow! Maszyna do robienia popcornu! Jesteś teraz zadowolony, Joe? Czy jesteście gotowi na projekcję? Okej, zaczynaj, Troy! Wow, to było niesamowite. Dziękujemy ci, Troy.
I tobie też, Teddy. I tobie też, Tony. Tony, wygląda na to, że masz już swoich fanów. Lokomotywa Troy. Hej, Troy, ale dzisiaj gorąco. Może pojedziemy na plażę? O kurcze, jest tak gorąco, że nasze jezioro wyparowało. Tylor jest cały spocony, chce się wykąpać, ale nie ma gdzie, bo nie ma wody. Co z tym zrobimy? Może Teddy ma jakiś pomysł, jak wypełnić nasze jezioro wodą? Cześć, Teddy. Troy potrzebuje wypełnić nasze jezioro wodą, ponieważ całe wyschło. Czy możesz nam jakoś pomóc? Wow, Troy, jesteśmy teraz gotowi wypełnić nasze jezioro. Do dzieła, Troy, w drogę! Odpalaj dopalacze! Wow, te dopalacze są naprawdę mocne! Bierzmy się do pracy, Troy. Użyj tego węża, żeby wypełnić wodą nasze jezioro. Wow, nie sądziłem, że tak szybko się wypełni, Troy. Taylor, możesz już wypić wodę z jeziora. Czy czujesz się lepiej? Dobrze. A teraz pochlupiemy się w wodzie.
Udało się! Nasze jezioro znowu jest pełne! Do zobaczenia, Troy! Świetna robota! Hej, Troy, jak miło cię widzieć! O, zobacz, tam jedzie mały Ben! A z nim mała Katie i mała Amber! Aha, albo tak. Mały Ben mówi, że wybudowano nową szkołę. I teraz tam jadą, żeby ją obejrzeć. O, ta droga jest zamknięta. To chyba oznacza, że szkoła nie jest skończona. Głowa do góry, dzieciaczki. Troy ma już pomysł. Hej, Teddy! Małe samochodziki chciały pobawić się na terenie nowej szkoły, ale jest jeszcze nieskończona. Czy mógłbyś jakoś im pomóc? Tak? Doskonale! Zobaczmy, w co przerobi Troja. Zjeżdżalnia? Platforma? Co to będzie? I co jest w tym pudełku? Wow, Troy! Teddy przerobił cię na pociąg plac zabaw! Wielkie dzięki, Teddy! Jedźmy do dzieciaczków! Hej, małe samochodziki! Troy ma dla was mega niespodziankę! Przedstawiam wam pociąg plac zabaw! Jak wam się podoba? Kto chce pierwszy zjechać? Ty, mała Katie? Wow, tu jest nawet winda! I lecimy! Juhu! Ale frajda! Mała Amber, teraz twoja kolej. Haha, wiedziałem, że się wam spodoba. Mały Benie, teraz twoja kolej. Nie chcesz? Mały Ben mówi, że ma lęk wysokości. Myślę, że Teddy to przewidział. Co, Troy? Karuzela! Teraz wszyscy w trójkę możecie się na nie bawić.
Miłej zabawy, małe samochodziki. Świetna robota, Troy. Do zobaczenia wkrótce. Lokomotywa Troy. Cześć, Troy. Cóż za wspaniały dzień na przejażdżkę po mieście lokomotyw. Zobacz, tam jest Billy Bulldozer. Hej, Billy! Wygląda na to, że ciężko pracujesz. Dobrze, pracuj dalej. Billy? Jesteś tam? Troy pyta się, czy wszystko w porządku. To klakson Billy'ego. Lepiej szybko wróćmy do Tediego i zapytajmy, czy może nam pomóc. Nic się nie martw, Billy. Zaraz wrócimy. Hej, Teddy! Troy potrzebuje twojej pomocy. Billy Bulldozer zablokował się w tunelu. Troy musi go stamtąd wyciągnąć. Czy mógłbyś jakoś nam pomóc? Latarka i fajerwerki? Dobry pomysł. Ten tunel jest bardzo ciemny. Łyżka koparki do przenoszenia skał? Świetny pomysł. Doskonale. A teraz ratujmy Billy'ego. Od czego zaczniemy, Troy? Przeniesiemy te kawałki skał? Doskonale. Bardzo dobrze, Troy. Świetna robota. Wjedziemy teraz do środka i poszukamy Billy'ego? Ciekawe, gdzie on jest. Tędy?
O, tam jest! Szybko, Billy! Troy, pokażę ci wyjście stąd. O nie! Co się stało? Zepsuła się nasza latarka? Czy Teddy dał ci coś jeszcze? Fajerwerki! Tak jest! Fajerwerki oświetlą nam drogę i dzięki nim znajdziemy wyjście! Chodź, Billy! Troy pokaże nam drogę. Wspaniała robota, Troy! Dziękujemy ci, Teddy! Te fajerwerki bardzo się przydały! Do zobaczenia następnym razem!